Siamai blwyddyn 6, gobeithio'ch bod chi gyd yn parhau I gadw yn ddiogel. Sesiwn cwestiwn ag ateb yw'r fideo yma, felly diolch yn fawr iawn i'r rhai ohonoch chi sydd wedi danfon eich cwestiynau mewn ato ni ar Google Classrooms. Pwy yn well I ateb eich cwestiynau chi na rhai o ddysgwyr a staff Langynwyd. Felly yn y fideo yma, mi fyddwch chi'n gweld rhai cwestiynau yn codi ac yn cael eu ateb gan y pobl priodol. Mwynhewch. Ar y diwrnod cyntaf, pan fyddwch yn cyrraedd yr ysgol, byddwch yn gweld Mr Tudur yn syth. Mae ar aros wrth y bysiau. Yna, byddwch chi'n mynd i'w neuadd yr ysgol ac yn aros tan dechrau'r dydd. Bydd gwasanaeth croeso blwyddyn 7 a byddwch wedyn yn gwario dydd bore cyfan gyda eich tiwtor cofrestru. Fi'n cerdded i'r ysgol pob dydd. Blwyddyn diwethaf, cerddais i'r ysgol gyda fy mrawd a gwelais Mr Tudur yn syth. Mwynheais I fy niwnod cyntaf. Roedd e'n cyffroes. Byddwch chi'n mwynhau hefyd. Does dim byd I boeni amdano. Enw fi ydy Llwybr a rydw I yn ysgol a blwyddyn 7 yn ysgol Langynwyd. Y cwestiwn rydw I yn mynd I ateb heddiw yw beth os rydych chi wedi colli ei ffordd. Un o'r pethau rydych yn gallu defnyddio I helpu chi yw I defnyddio map yn eich cefn o'r llawlyfr pan rydych yn derbyn e. Os ydy hwnna ddal ddim yn helpu ti ffindo ei ffordd, rydych yn gallu gofyn un o disgyblion neu athrawon o gwmpas chi. Mewn wythnos fel fi, byddwch yn gwybod ei ffordd, so dim angen poeni. Diolch. Helo, dwi'n Llwybr Dykes ac dwi'n disgybl o Ysgol Gyfun Langynwyd. Dwi'n mewn blwyddyn 7. I ateb eich cwestiwn chi wedi danfo mewn I, byddwn yn cael siawns I bod mewn grŵp bach I mynd o gwmpas yr ysgol fel 3 neu 4. Wel, mewn y diwrnodau gyntaf o Langynwyd, bydd athrawon dosbarth chi yn mynd rownd y ysgol ac dweud I chi pa dosbarthau yn ble trwy'r proses o'r blwyddyn. Os chi yn bod yn argos, paid â phoeni, mae yna bron pob tro athrawon y rownd y coridorau neu plantwm a chi gallu gofyn nhw a bydd nhw'n helpu chi I ble I mynd. Diolch am gwrando. Hwyl fawr. Diolch blwyddyn 6 am ei cwestiwn. Peidiwch â phoeni o mynd I gwers. Wnes I ffeindio fe anodd pan dechreuais I, ond bydd yna llawer o athrawon sydd yn gallu helpu yn y coridorau a bydd disgyblion yn gallu helpu chi hefyd. Pob lwc yn blwyddyn 7. Helo blwyddyn 6. Mae nifer fawr ohonoch chi wedi bod yn gofyn ynghylch a pa ddosbarthiadau fyddwch chi ynddo a fyddwch chi gyda'ch ffrindiau chi pan fyddwch chi yn ymuno yma yn Langynwyd yn mis Medi. Wel, be fydd yn digwydd? Ar eich diwrnod cyntaf fyddwch chi yn neuadd yr ysgol ac mi fyddwn ni yn rhoi'r het yma, yr het didoli ar eich pennau chi. Ac wrth ydych chi wisgo'r het yma, mi fydd e'n dod yn fyw. Oce, na. Di hwnna ddim cweit yn wir. Sdim het didoli gyda ni yma yn Langynwyd. Mi ydw i'n gweithio'n galed iawn gyda eich athrawon blwyddyn 6 I ddarganfod eich grwpiau ffrindiau a I darganfod gwybodaeth gyda chi I wneud dosbarthiadau ar gyfer mis Medi. Ni fydd rhain yn cael eu cyhoeddi tan y diwrnod cyntaf pan fyddwch chi'n dod yma, ond un peth sydd yn bwysig I mi ddweud yw mi fyddwch chi mewn grwpiau ffrindiau, mi fyddwch chi gyda pobl yn sicr fyddwch chi yn nabod ac wedi bod yn gweithio'n dda gyda yn yr ysgolion cynradd ym mlwyddyn 6 a hefyd y un mwyaf pwysig yw eich bod chi'n ffrindiau. Mi fyddwch chi yn gymorth i'ch gilydd, felly plis, does dim angen I chi boeni am hynny.
gennym 13 pwnc mewn yr ysgol: Saesneg, Mathemateg, Gwyddoniaeth, Hanes, Cymraeg, Daearyddiaeth, Iechyd a Llys, Addysg Gorfforol, Drama, Cerddoriaeth, Celf a Sbaeneg. Mae gennych amserlen bersonol ac mae'n hawdd iawn i dilyn. Mae gwersi mewn adrannau, felly mae'n hawdd ddod o hyd iddynt. Mae arwyddiau amlwg y moman yn yr ysgol. Mae'r athrawon yn gyfeillgar iawn os oes angen help arnoch chi. Yn Langynwyd, ni'n derbyn gwaith cartref yn gyson. Tasgau bach sydd i ddechrau fel gorchuddio clawr y llyfrau. Be sy'n bwysig yw cadw trefn a cofnodi gofynion y gwaith yn glir. Os rydych yn cael trafferth, mae'n bwysig mynd i athrawon amser cinio neu amser egwyl. Mae bob amser rhywun ar gael i helpu, felly does dim angen poeni am y gwaith cartref yn Langynwyd. Helo, os chi'n becso, ni moyn gwybod cwbl o pethau am amseroedd y gloch yn Langynwyd, dyma peth tips, gobeithio bod hyn yn helpu. I ddechrau, mae'n really handi cael oriawr gyda chi. Ac rhywbeth arall, ar dechrau pob blwyddyn 7, rydych chi'n cael Llwybr. Mae yna amserlen ar y cefn gyda pa gwaws chi'n mynd i cael. Felly mae yna gloch ar ôl pob gwaws, ond mae yna 2 gwaws cyn amser egwyl, 2 gwaws arall wedyn amser cinio, wedyn 2 gwaws arall diwedd y dydd. Amser cinio, mae yna 3 gloch. Y gloch cyntaf i y criw sydd yn cael mewn y cyntaf, felly wythnos A, 7 ac 8, wythnos B, 9 a 10, ac wythnos C, pawb arall. Y ail gloch sydd yn golygu pawb arall yn gallu mynd mewn, ac y trydydd gloch yn golygu diwedd amser cinio. Felly mae'n really pwysig i cofio rhain, felly chi'n gwybod pryd i mynd mewn i cael ginio a pryd i mynd i'ch gwersi. Gobeithio bod hyn wedi helpu. Paid â becso am Langynwyd blwyddyn nesaf. Mae'n really hwyl. Hwyl fawr. Mae gan eich hawl i fynd i wahanol lefydd o gwmpas yr ysgol amser egwyl a chinio, gan gynnwys yr iard a'r cae mwyn chwarae, neu yr ysgol mwyn bwyta bwyd ac eistedd i siarad gyda ffrindiau, neu'r ystafell gyfrifiaduron i wneud gwaith cartref a chwarae gemau. Hefyd, mae'r eryll yn cynnal clwb bob amser cinio yn y neuadd chwaraeon. Fel arfer, rydw i efo ffrindiau yn treulio amser egwyl yn y neuadd ac amser cinio yn chwarae ar yr iard ar ôl cael bwyd. Hi Molly, Mr Lloyd ydw i, athro cerdd yn ysgol Langynwyd. Diolch am dy gwestiwn ynglŷn â dod i chwarae piano neu thelyn amser egwyl a chinio. Wrth gwrs mae croeso mawr i ti wneud. Mae gen i 2 telyn ar gyfer disgyblion i ymarfer amser cinio neu egwyl, a mae sawl piano hefyd. Yn ogystal â hynny, mae yna athrawon yn dod i fewn i'r ysgol i roi gwersi swyddogol hefyd. Felly mae croeso ti ymrwymo yn rheini. Edrych ymlaen i weld di'n fuan iawn. Ta-ra! Cyntaf, yr unig peth sydd angen yn eich bag ysgol yw cas pensil, llawn offer pen, pensil, pren mesur, onglydd, compawd, cyfrifiannell, rwbl ac naddo. Byddwch chi'n derbyn amserlen a llyfrau ar y ddiwrnod cyntaf ac yn derbyn llyfrau pan fyddwch yn mynd i mewn i gwers. Bydd rhai llyfrau yn aros yn yr ysgol a eraill yn mynd adref gyda chi. Bydd angen edrych ar amserlen y diwrnod cyn i sicrhau fod y llyfrau cywir gyda chi. Does dim angen dod â gwisg addysg gorfforol.
ar y diwrnod gyntaf, ond mae angen edrych ar amserlen I weld pryd mewn wers nesaf. Helo, blwyddyn chwech. Mr Rhys sydd yma. Diolch I chi gyd am eich cwestiynau. Diolch gen chi am dy gwestiwn di am pêl-droed. Oes, mae tîmoedd pêl-droed merched gyda ni. Mi fydd blwyddyn 7 a blwyddyn 8 yn cyfuno I wneud un tîm. Mi fydd cystadleuaeth Cwpan Cymru ac hefyd mi fyddech yn mynd I tournament yr Urdd I chwarae 7 pob ochr. Diolch yn fawr. A dyna chi. Rhai o'ch cwestiynau chi wedi cael ei ateb gan aelodau o teulu Llan. Gobeithio bod y fideo yma wedi llwyddo I lleddfu chydig o bethau chi wedi bod yn poeni amdano, neu falle jyst rhai o'r pethau mi ydych chi wedi bod yn meddwl amdano dros y cyfnod yma. Os oes unrhyw mwy o gwestiynau gyda chi, please rhowch nhw ar Google Classroom a mi fydda I yn ymateb I chi yn uniongyrchol. Diolch yn fawr iawn am wylio. Welai chi'n fuan.